Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Wakirabia mwanchi mulieli abita seniki Ndizi TV andonsia sogendete gutubwate kura good morning boka so ime omorobelyo wensa kia obono mambia ni mambia ngiana ndenya satu anchiri tokumira na ase omorobelyo yiga elindeta batogo sanga ase obwamo ngaki kwabo kiro mwanchi mulieli kwabere go kwerobelya sogosoa ekebago kiago bali babere bakwirobelya sogosoa echiro tomanyi nkonga yokubwatelya omorobelyo yiga korwa nyakogendeta kwerobelya ase okwira abana bage skuru na yatomanyingo yakigumo mwanchi mulieli togokwalya bene ase mambia yiga oso asomorobelyo bwensakya elindeta batogo kumanya ali abeteka gokoleka na korwa litkole igora sto beteta gotigana weika emambia ya lero iga mwanchi mulieli turababere batato basoe ase omorobelyo bwensakya Asora beko tubwate agwetrust nsemo chichi mitandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Na wasemere kwa ngano ubuge tebu yabo igosanga na intwe ase namba yesime ya 0792192834 obeko go pin location yaga mashabiki itonsipi korwa chingongo chonsi nyechense wakire buyaso ango imoyo morobelyo yiga kurinse ya Kenya chi county chonsi emerongene naisano naibere timomo chago tunini asomorobelyo bwensakya elinde tobetoko sanga asobwa mono korwa chinse chiricha Michael nga kimoroche enseme yo egendete kobaira na ino tumanya simukubwati umorobelkuru yakatoko bamanya ari egendete kwateka iga ase ense ya Kenya konde elitere Frida Kerubo nolyo kanike bina chibi channel yogira gukira sole ase nchira ya bene na renya nchama Abigail na nchenkoro kwa job maangi kirire lituko lietichi kane tokolirokanga Throwback Thursday omwancho murelia ondezitingu kwa bene ase omoroberio bwensakya ase boigo andonsi aso tengeta banga boka so ime yomoroberio bwensakya so yoyomo so ibabere elinde tobetoko ba limo na boigo asenchera elia ya bene buna toko tebo tambenga enchera yugo chakali tukuliao ngwetera asogo tengera omoroberio bwensakya omoroberio asetoko manyia twakogokia na boigo gosemia asenchera ya bene nayo kogeranga twabatoko boka na wikirana ime studio yeseigo omwanchumulia Ndizi TV ntokwanchete na boigo ntoko ligere asenchira elia engia kegima togo semianga na boto buati tira asenchira yomtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTube Ndizi TV News tira mtandao ito www.ndizitv.net hasonyara chinse merongebere nainye ama tuko atano na bere ye wiki asigo mwanchumulia Ndizi TV kile tukolia etichi kane unanaika bate Throwback Thursday na boko bagoto nyolinga ngento kieke okoba gogo chengera kero kwale gukina mbinto kiebyo koba gukunyora byakale biri bikoba bigoko gokia entune ntane buna botambe no kumulekera ayate kire korwa twategana tritkuligoro entunda akabere toba togosoa ensemeria yamaga entu nabageni baito asitkulялero turabe tugosanga nabageni baito kurwa sekigambero kelia gyakeroka anemono asibara chikumulekera lituko barabe bagosanga nababwatani ao anemono ase bara baligeneti boigo aba Kenya na boigo abagusi bali bamenyate angene chinsemi cyo bagotarira ase kigambero kelia na boigo ko bagosanga na kwemanya igoro ase oboime mangana ale
arengete ekigambiro amonjero na manga bera kolekwa na asikigambiro asikira chikuraga ense monenusu abageni baitomba baikirana ime studio na boigo sangana kumulekera amange alia arengete obokoreri ase ekigambiro kolende buna botambe dotaraenda samange nigotoko batogwe semye na gukora mulekera egetabu kianyasa kukere ebibilia enjenu astora batosoma kuru asikitabu ya Isaya emerongo 55 korwa sekingese igi komigoika ikomi nemo una embura na magena embura bigotwa korwa igoro na tibiri koira na gochia igoro kolende nigo bikonyia liroba elinde ebimeri byamera na kwama elio ense ya machimbusuro chiko busura nendagera ekoliegwa naboigo nelingana likorwa anse omonene lirabe tiriri koira nabusa kolende ndikirania okugania kwane naende ndikore aya na litumire likore tuirolere Isaya emerongo 5 na 5 chakere ekingese ye ikomi neme tabanga buna embura na magena embura bigotwa kuru igoro naende tibidi koira na goche igoro kolende ni gobiko nyaliroba elinde ebimelia byamera na kwama elio ense yama chimbusoro chiko busura nendagera ekoliego naboigo nengana nelingana likorwa ase omonwa one lirabe tiri koira nererabusa kolende ndikiranie okugania kwane naende ndikore ayana litumire likore mwanju Ndizi TV unawekire koigwa nigo elingana lenya sai liabeire ligoto manye anene mono obunekero konyoranga ekerimbura ekobagi gutwa ndonya koranga embura gigotwa na ndecha kwira na uchigoro embura kiature nigo ekobagi kunyiliro bakigima no ena abantu bali bamenyete ane mono ase taratebenga chipara chitaro siribuyeiga niyo konyoranga ekerimbura abere gotu uikorenga amatoba abere gago ichura asense media liro balianya keriro bali abere likunya na kobwatekana no ninjere nya sabe ta kolitonga na elika lya kamuka kolende no nensemelia ya mugondo kero gusimika kero kwachira mugondo konyorolenga embura nkobere gegotwa kere embura ya bere gegotwa ya nyiriroba kero wasimikire ekemeli kelia kiaba gekwama nabo yolingana lenya sai nabo linga buna iga ekiagera ekolingana lenya sai abere korwa ase omonene ndiri gotiga ebintu buna bire no naye korabe ko soma lingana lenya sai ni kolingana lenya sai ko bali gokora amonchulio sobugima bwanyu ko bwate bintu gete osenaro yebintu uganeti gotigana konyoranga kwa bere gotigana konyolinga lenya sai iri bwate ebirenge binge anemono byokwanera obugima bwa mwanya bantu aseigo lingana lenya sai nalio togwendete kubwatia ase enchira eria bene ya kwene kinga ngosko turya kurwa sekerenge kemo gucha sekendi kubwate michande ndionsi lingana nyasaye na lio lirabe ligoske kurwa sekerenge kemo goika asekerengo kende aseigo kubwate kugani konde wensi kubwate gintu kende yasigo chandete korasome lingana nyasaye ntubwatenga agosemelinga ndibe ligonchirilia obugima bwao okuna kugosoma kwemambia yabono wakire buja Frida wakire bya jamba na kemambia ere emambia neringi yakegima ndochenga ensenento ereru akambyo nabagako gusabu yakegima iga abanchirilia ndochenga twaminyokanire ere mambia yabono bakominyaka guchichiro na intuto kuminyaka guchi ekebago ekerekero kelinga abantu mbiya bale nene ngo bakulia ere buya kigima nchendo chenga emambie nigo erento ereru kigima ekyoro kelinga lituko nigo lirabe lituko lireligia yes kere etro back Thursday timatinga ngana kiyo kuba ko inyolia letko lya TBT omwanchi muliyelyo matene ibinte binge atoko inyora kero twalinge abana chinga kichiri cheito obo chembole by the way tware waka tuna abana abanyaruka yobo
chembororo tonalite gwaka no nyuro nerororo lakini okonyaranga ebinte byonye kwa chiesete koro moke goika stage kero gwatumire stage eri kwari ngomoke konyorore nga buna bukobira umuntu monene konyorore kwabere gokwirenerera bokoreri buri bubwana igonere byanga chiko soli chitwa bete togokora riri engakeri yakara bochembororo kwari konyora umuntu akubikirira amaginaga umanya gwonchuro oyatumiga ko make sure nga ibangira onsigaiga ola bo bache twaga akiri engakeri to yakare ere buya kigima abana banyaruka mbabwate chiko soli ntamanyenga abantu mbare nkonyoranga babeire bagoike miaka basukire miaka 23 miaka 40 nkonya koranga bagotuma chingoli nkonya kwebolinga ande yake igo babete bagotume nse mehemo na maboli mbwate ngororango Frida nkonyororega mbaroro konyara babeire emibiri yabo yabeire menene ngotaka bali bakora exercises naliyo konyaranga ebise sine binge Frida ikiongati yake lieke mabwendete gokora okonyaranga bagutume ngorieri naria manyinka gutara buyaso mubiri kwarire baide no nabande bakubuke kemambi bakuminyoka para agwakuminga abe esnero marathon bagochikuminyoka tari marathon rende okonyaranga next bagokora erinde nga omubiri obo obegoko babuya okay ere bono kwabere gokongorora kegima kolinde boigo tinkumanyanga asikinyoru kino mwabwata kando akaroche iga abana bale kwenda bagitera bakopali kabisa ngakia lenge ngakiyo ometete tenga buna bona iga matukaya okonyaranga abaiboli baimugeti abana baba go swimming nduno ende swimming nerei wakopali okoenda muagita na matoba samachali ya gotirimbuka muasoimo muakontimbuka kabisa lakini bona igora nyarenga omuibori mugeti umwana nga tunaenda swimming baka wachi gwakanira ngito gwakanira machabo satata gotirimbuka gari lakini ritari bona buna chinga kichigembule go lakini konyaranga ngakeli yakale asinaro tware kwenda twagitera amache twaso twakontimbu twenjoy kabisa meto ntimbweli yabwa tobwansu bwaye tenga buna wiye igokonyaranga amacha agiteirara marabuche ali bakamari kwa konyaranga goikatoso egali toro sikabisa nali ndopata bedenga chini chianga chiachu gwako pali ende yonsi ligwikira Frida yanga nchia lengo tebe balire bandizi TV kene tebe balire bandizi TV kene nga yanga nchia lengo muntu ale kwenda rochalia kwaba kokonyoranga abana baikarochali ekaro abere bawe ikarochali cyanga kiri cyabe bakorusi cyose pi bamanya gwako pali bamanya gwako pali kigima kolede engakeyemo asinge nchiyo kote ya liri bandizi tibi waka opali rochenkoli kuya mono litangane wate banga embura nendrete gotu gama toba ali macha gwaka gochi ali sombo gochimata tochiko kuoi asigo abana bake mochu gwako opali ono omusacho yomo agachigwaka opali roche ekera achiri gwaka opali roche biya endrete kunya gwaka opali goche kumbe ebali monere yale gweta daitari bari muri na job we ndio ulifanya ile kitu ile wako pali ebali mweka buguli ya chianga chiri chia oyo job mwancho muri akwebisa se bali moime nga yare ngara karanga ne bali moya ile chianga chiri nganjirole kwano mugano bose gotigero ko endrele mugano nako ireli baga all right yes ono efali meye ekamotengera lya kenya gwesibi akunya gwako pali bujaiga o chakiri wako pali wakira ndiye mama edo gwako pali kwara enda mate na ende koirana mate koirana akabwata cyanga chiri ono lya waja kuliye liwo efali mo lye kale kulimi oyu korumaega okomobwati ngakyo bali meli ingachianga chiane ebali meli ngachianga chiane ebali meli ndete kogenda yukaliyo ono musacho yo maetenge tiriandale andete kobwati one karaika abantu bagwebolinga ebali metoroje begete chianga noyo komobwati ndero kubroke bali one kati abantu ababere Frida ingole bali yo tabe
kirjanga aze kulinde freedom gente kebepi na bingote abayiboli ba tutebe nga ba ukaniri gwako pali wakani gutu hako pali ando hako pali ono omuyiboli omuyiboli omo akakani abana bayamba hako pali ona agatumo umuntu achiko batengereri bajagira uko pali mare banya wako pali mbarochi akabukuli cyanga kiri akairanga freedom ntebyango yagotoka nga naye wakani gutu hako pali tubu atiande ndo chikogaratianga kakyo korobus ngoenda bwijirane obiyanga ngaki ichinga kichiri cyaka ritinga bona bonoiga nabo mwale gusanga chiyanga bona bokwale kwenda mwecheba chebane oyo maso abugori chiyanga ko omanya kwenda bona ayo kwenda umete ko kumaite ngango endolo chikopoke ebyago ebiranyo eroberetike gima eshwa be njirate yora bego gweta ebiranya ekyagera lakini ndo chinga amatukali akare gendo kyabete konya abana aba nelinga chinsana nchi yalengo ekirero chitayo twale mirekera se twaje nyuma ukero montaro cyo kurupara mpaka roje nabo montate angara tenga kirendo kenda kulende chinga kichiria ndo chinga chinsana nchi yalengo askwendo file na mange mwanchi mulia Ondizi TV ogendrete orabe go kuinyora ali kwabeta kora amatukali ya kare orabe gusangana intwe ase emambia yabo no wetera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital asense YouTube Ndizi TV News wetera somtando ito www.ndizitv no hasa sonora chinsemerongebere nainye amatuko atano na bere namba ite SMS nilibose namba ite SMS 0792928834 sangana intwe asense mejo pine location yago turababere batatu babagosoa ase omurubiri boigoso asense mejo ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital obiko gusanga na intwe asowa mokorende job ntoka ndeta sike mina no keligia kuza awards ntoka netie omwanchi muligeria abega gotubekera signature gari elinde tobe tokoba egeta seni nambe yemo asense meri ya kuza awards mwanchi muliera bakwendera waka kura yago wetera ogotoma msms erieta kuza gochia ase namba ya 15601 erinde obego kuboli gwa maboli abera tatogari liboli litanganire content creator of the year elia kabere egetaseni kere dikilibwanche tena bageli ya gatatu negetaseni ge TV kilibwanche te obego kulika Ndizi TV gabu koba egetaseni nambe yemo yogenda gwake kura yabo nabali banchita se mitandao ya kerero nabogo so sensemeri ya www.kuzaawards.co.ke na arobe kugotwakira ekura yawo mbabe tubakomenta matuko wikali tuko liemeronge tato nemo 31st omutinyo yo ogatano asengenjo kwali bagali abene mbali motaraka chikorata banga kinkoruwa yango chinde kwa kingokora ku rweduka kingokora ku hoteli gaiga guchinde gwaka ase kwa mentirwe amatuko ande igo chitari kemeronge tato nemo nalio torabe gutabokia chiko gwako gwechikura echi aseigo ni matinga matukati kalete na matuka mange na okonyaranga kwa konyara bagali ya rakende usabanga aka ekura yao wetera ase enchera elia yumta enchera yukwaberote gwa boigo niko toko kumanyinga mbosa wakakuza mbosa mungu natonya kwebolinga enchiko na chuchisiringi timbu atikire ya mbosa ndai tora tema kiyota kwa chibesa kwanza leta tebenga ngo kolibali chibesa tumeka no mbono igonyo tuwa credit weka bono igora tema orenga nkubuli gole message ko genda kigima wakere Ndizi TV buna station elia bwanje kigima kabisa asbende frida nkomanyunga ni go which transformer bwabere bakoroka na comment kana ime yorogongo rwagusi as emambia yokoboka ali tukolegoro ni go egacha menyiko ruwa sensemeria siara location ya botanganyi wodianya ko babete babichonera ege korwa igyo koibwa we transformer as enseme yono nyanigo
nigo babeire abakwemurunganiria obokoreri ase ensemo eywe ensemeria ya yechisemi nabo igo oboncheria bono nigo babeire bagosaba egetambukerio koirwa kere egetindi erinde abakagerwa bonsi benganeye babe bakwirerwa egetambukerio roboti rwabetru kwalenwa numusakito manganama ya Dipon Asanya Boibiwo iga bwabere bokwenera asenseme iga ya Kitutu Chache South asentunda yende imeje bunge ya Kitutu Chache South ebikora byobo ibibwe transformer ngobono bigenderete asaba menyiborgo ngorwe etigarete ko begetenda wiri asebale transformer yakonya nige konyete abana baito ngokora bali props morning and evening ngokora bali preps gente kentu ana korona ndu siara na banda batulifu in fact inonye na serikali nyema etenga gento kebenkia na okore kana siara gai na ibwe sitore ekiara to ko urwe proforma abantu bali metichita ya chinyele mbabwate ganga ntu na batokota ko sabana no orinyo tuwakumiri sana wotukubo kiera lera kera twa chikoboka twanyore transform irange ne school ya St Matthias siara primary iga eibire n'abantu batamanyikaniti gusangana bamenyi bekenyorugia siara imeye sub location ya Bunyagatanyi nigo bono bamenyerete obwo bakubwatakana no musunto monene oyurabe kogo segeta ibikora byobusalia transform na ya beire ya ibiru obo ni gogo chikogenderaga obo ibi ekiagara konyora abantu baitu banarira mangana yomorero obo ibona ni gogo chikobucha obutuko obugokiera lero asugusalia we transformer imeye kinyorekyo nigo bono basagana eskuru yoboroso ya siara ati baba bagusalia etangi eyogokonya aborokiwa chingakyo chiboigo baba bagutarira chiduka chirangabu na gokora obusalia bwobo ibi tangi yaito ebaje tabakabune tap kare babune tap bakanyoranga amaje gwitekare bakamako kuigoreke mume ko yetangi bakasieka amaje one yo tutukubetinga amacha inare safe asa abana baito gutumia chitange tu araterwe sukuru abana batumia amaje mbanya gujotika abali bagokora boigo bonchoreria chinsemecho nigo baba bakwemurungania kuwatekana no kolima wechitaya asegeka kemitie nyene abali konya bako ni chingeni ga echiro ga ya siara na baro bakunirwe mono sana zenye nyombali gochigotwara omwangaso oyo iga amabere nkoni tolensa ngaitoko Rusia light stoko no ria mabere saa 11 abata ya tobwa ore ndimboyo ga bono chinga kecho bono nigo bagikerege koreke igabororo agoteba bali bagokora obusali buno boiga goikaba babwato bomanyi bwa mangana yegistima ebikora ebi nigo bigokoruna bali bwate bikoro to bakorina kuchigoro kali nje mongina tingo nyara korina bali basomera tabagwa na ubako ganda bwango baigora ne bintu bibya igombe manye mbemanyete abantu bali bagokora bagwa na bubamanye transformeye nerushi uno monto moliri otasomera tia mangana istima ya transformeye yo nigerushi ekaigorwa ekero twarigiringa goikebe no monto chiete eskuru ya pabo gosomere gori transform na chikoigorwa abarai bonsu bono nigo baburiwe gochamo na gotingi oborendi ligosiria ebikora bune biga ase binyoro sore kakitware rira sore ntwa kwata chikura koranje inchuta ruseri masunte ndutaka kyo masunte gyara kanyora chitaye chinene street right sie chiete medienyene ya eri ari gusaba umugaba naito gwaterana no mwempito kibagendi mu isimiwa kibagendi Anthony bamwe musie Cosmas Yagi asimundi gwaterana nekembe gya police community no mugambi ngoro kese ni umuriro yasengenja abana baito nigo baje kutandika mono asogo tarara amasombo wasoma nechitashi asirete kare Ginko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokiandizi TV kurua sekenyorogia siara ikotoke sub location ya Bunyagatanyi imeye ward ya Nyakoe iyo kutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South eliteria nenkuru kwa Dipon Asanya Wiyaki maumwanchi umurigereria ayona rabeteka gokorekana korwa asensemeri ya siara nkaruchinga oboibi bwichi transformer niko bogendeta koira emeriga igasera gongorwa gusitimete chi transformer chi job ogorange chikarikoni gwari goriri yakigimana kyabantu ba muire ko gukora chi transformer
ndochenga enengana yogo ichania kigima tali engana ye chichi tali engana ye gosori engane ye engana yogo ichani kigima naende gento yogo ichania nigenda te okolekana asensemo eyemo ebunge ya kitutu chache south aha aigana otokane tibono aba nyanyimbo babe bago ikirana asensemo eyo asensemi nabo kone kinga tobe to koranga babiri bakora obutuki boime abanya nyimbo to tete bono koranga ba esokiri abagambi esoki kibarasa kirangeligwe abanta abamba manyire kyagero mongino atebirenga nje mongina tinkunyara kulina transformer timbo atibikoroto abana abantu bakulina barusia estima asensemeria na endinga ekenekerero ekenene togendete kurua ndizi TV e kampuni ya Kenya Power akorobote sabanya nyimbo bwaterana nabamenyi elinda abantaba babe bakwirerwa egetambukero keregetindi ngoma yigonga omutenelio manene o KPLC oberi kagotenenia obonya bwa kopa goche chinsi chesco ekiageranga ni guboibi bwabere bokororokana bwikerengo keigoro mono anene sibintu biri bwatikaine nestima igoneke koroto kugikeria emambe yabono iga ekeroto koranga twaleranga baraito bekere estima bato bekera toma konyaranga abantu barorokorwa sensemeliende barabo barengete ngabatete konyara kibese kiri kyabwango konyaranga egasi yabo batengereria abantu baraire bagenda bachikoiba ngaitinga amatukabo aisire goika nando maetenga korabe gokonyorwa namamocho gutwara ebintu byestima bose koiba korwa se kampuni eria ya Kenya Power obwono bwibyo bonene kigimande namamocho mane bakoirokanga economic sabotage obwibi orabe gosibwa sigesibo kerege tamina gwakwe fine erenene ikyagere ebintu biria nigo biri ebintu byekerengo kigo nabura nyorenga egento kuiba usinikeri 200 1100 kolende fine ora akwechi million orabe konyoranga nonya kwagiro ko egone kwendrete abasa onye ko bwato bumanyi boko beke estima abantu nabange bakaneti ko beke estima kabisa takogenda usalie transformer abantu mbara bange bende to kwaga chama gacho genda ali digigas kikware koroba sagere kwaga chuma mapema usumuntu kwaga chinyomba mutainga kocha kobeke estima nimbwa to bumanyi bwigoro talinga obego kemba abantu baraire kwabuka butuko kwanyoranga abantu bende to ne TV kwanyoranga estima ya limire muntu ole go sichibanda setinga estima ya limire by the way engane gwichani yake gima nonya naboro kigwa asensemeli eseskuru iliyo boroso ya siara timetinga kibago cha kubuka nonye preps ekiagaranga mete chileso ne chiri chieke mambi ne chinye njokonyoranga omuntu tachanga mugetereri ekimambi ona timetinga kibarabe bagosoma sensemeli kiageranga transformator yogali stimate yogali igonga ogochanda by the way ekinyore kigima inyore transformeri yabereke gokonyo bokoreri asikitinga bosia asensemo ya masomo na sensemo ya mbaroro bali bagwa kamachi gutumika estima by the way ego nuro chingo bokoreri kwabere ko gotenenia ayo kwibestima waso kwibe transformer korwa sensemelia oigona mange abeire gako enekiwa stota koranga niga bari mikorwa ase factory ya area ya Ogembo babete bagwe sokya nago kana igoro yogo chorwa kwaba kabeire abagambi ase kerengo keria kyaba director bali abakoro kunga ba director abakoro ase babeire bagotebanga mbaisa negeti nobo koleri babete bago kora eniga gocha chingaki abalimi baendete kuyarigania ase obochori urabe bokoene kigwa ase amatuko ale bostengtora rango naralia yamenyi abamenyi nabalimi korubecha ikoruwa ase factory iyo Gembo babwate igoro yengana yogo chorwa kwa director balia abakoro liberera lya siasa yobochori ase sekta yobulimi anene sensemo yechae nigo ligendete gokina anene ngaki abalimi bakanire boro bunati bali gochagwancha aba director abakoro koiranigwa abisi nigo abalimi bali bare ainseli abuli lyoboteneli bwa Ogembo factory besokya na goteba egati ya mamocho ba negatie asuburai bwa bandurai bali abakoro ase sekta yo oba director abakora aba igo bako ba funded no mo board member mukuru
ase ng'encha atagete onyo ribaga riokorusya board member oro agende kuria board member naende ogotire baka amaino orure ng'a naende bono ria atagete iranegeti na board member baya na bakomiti na board member baya bakoro bachikonyoa chibese echi bateba milioni 560 bana chabarimi bachikoria ntuto tairete kesi kina koti ningi tokona choti besa muremi tutabwati kideni na barabu abangwana mbaro basaltie factory ye ndate kubakurira nga guchakira gitukoria rero guchimwena stogo chano chikura chirororo tibasa kweba gutenda tundu bali ende yonsi yabalimi bakaitite nga chikura bakorigia aba director baba ya batokoreire amang'ana maya tutakagirite kakana bo aba director bali abakoro nigo bachiete bakagorobore mu manzae gosamaremo ekaro bagora kanigo bachiete bakagora chieka chinke bagacha bakatotebya jeka chinyinge echichitayo ekara eba gortembeo ekara aba director baiba soka bagenda gucho na ubata gototebya umaine twaje konyora gachibese chito chiarie tunabaiga bakoro igo yagera twateba ng'a ntobatageti ntogwanja basoye gosoba taribo abare ngoriri timbata chamurieta bara sikwenda baingente mbaba se kwebalinde ng'ango chikobori bare chikura nande tubae aba bare mebuna Martin otokonyire sana igo atogenderia ase asobo director na bali bande barororo bagendere ka toche kumanya hadi toche kubachenje kero tugwanja nigo batogia oburayi obuya asama yabakoreirwe igati yabo obonya obuya bwa machani egati yebinto binde ebinge ebyo bakoerera mangana yero ni tokwenda tuimukitibese kiroro tukwirira nono omwana esukuru nje bana ndoje ng'abantu bali abakoroga ke abantu baminto mwari gwanja ngatiga baruo bagendeka tingagiria bali abakoro barengo amachani itango beresto ntwanga rwate chiro pi lakini rero machani aito tayo sito etobwate chire ngiya nande baturigeiri ekene bali abakoro barabunto batageti nonye ne tundu bali chikiro ni gotoko egubuya unabona ige tubwate chikiro chinyinge ntomaitinga ng'akia aba director bali abakoro bare cooperate na abande twanyora toko iberu ase chinga kiecho nigo basabire serikali kubabwatesia asoko kiabuna abarayi abakoro tibali gocha kwirana abisi ase kolengana barubonigo abalimi babete bakunererigwa mono amona barayi abo tuna butwale gotebye serikali asomo yo bwogwanja omusa basaja abasoete nyasa tobekire to bagaso ande leadership yo minto board member omweno bagendera koroje obo onya bakurumi bali bagocha serikali tete kubatangasira ntore tayare kodiri n'abantu abo na enenye yari bakotubwa totogoleja togoleje gulipotelya egetaseni Kyandizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Okay, abuna bali mikorwa ase factory area ya Ogembo chinga kiba komochia oborai baba director abakoro sibabere bakogania aba director abaiga abanyia kogenda noborai chinga kibabere bakwene kyabunani go babere bakorora obuyamono anene ase obonia abwa machani nabo igo egati ebintu bindi biri babere bakwene kya asobo koreri baba director abaya job tumedingira be ko kwanere ngane ini ngane korokinga siasa nigo chigendrete chintindi ase egachi yabalemi bose aba director bicha bandate gweyakira ekoko azero chinga mbare bakwa okoboko aba director abakoro mbare bakwa tobitokoranga asenseme yaba nigo bakwa aba director bajia okoboko kolende njeno chinga kubwatikana nikigambero nigo kyabete koruko na chana ko babonsi amabaga yokwamerelia ase obocholi bule bosio asigo onye korochenga abakoro mbarakora mirimo na bose yorochenga abagana batarakora mirimo taito yirani bali abakoro njeno chenga ne bwendete baba elibaga te abakwaneretebe maite bindo binde netebe gukwanera ngiora bokaneri umuntu taboli chikura kairo bosi boli dichikoli amwanchire igogendo gyo kando chenga bara bakora annemono no wikirana rietebe baba gwakira bose gochora bali bakaniti bachoru gaitenga siasa chigendete ko bwata nsenga gaitenga
enso to chako to chakuriya ba director bali abakuru na baba yeba bagwikira na gase studio abasigi kaningo torere ngani ngo kwanike maene kiro montao ni chisera chia eteneni elinde tonyore nga mbarabi bali barachikosoa aseke minano na bago mbarabi bali barabe bagochorwa ase ogochakia oborai oboya ere buya kegima sokone na mange abeire gako enekibwa ime yechinsemo au se torche ngani gomo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka abete gako mochia enchera ti county chabere chigo tumeka enibo babeire bako egwa autebanga kubwate kana nenchera aroche ekyombekere komolekera obokoleri nabo igo botumiki wechibensa gya IC Park ekebete ekyombe ekyo nigo kyabere korokinga nigo chi county chinyinge chiabeire chigo tatumeka chibesa chabunebwenrete sengencho nigo amamocho yobokurumi abeire gakorokana ase chi county au sabete gago sabanga nebwenrete chi serikali chi county kokora mukina boigo gokora emirimo yabo enchera elia ebwenrete nabo kuliganga chinchera barabe bagoticha ekati yemenganyi eyo yaberege kwerera obotumeki obobe bwechibesa ase chisemo chiria chiechi county notrarango naralia ya omo senator bwe county ya Kisii Richard Onyonka abwate igoro yengana eye where we gather all the resources we can, and if we are able to beat the system, we do it. Where it doesn't matter whether our children, their great-grandchildren are going to pay billions of shillings because we are borrowing carelessly and recklessly. Where are the rural areas, most of us who are privileged and are in the middle class or are succeeding in our careers, have left our mothers and our fathers, our sisters and brothers in the rural areas where we don't provide them with medicines, where the schools where their children go are not designed and organized to provide the basic service of taking this child to education, where our roads are despicable and most of the money is being pilfered by individuals who are taking this money either to Dubai, America and other places. Many of our ruling class is now buying all the property they can buy in any areas in Kenya or abroad, and the individuals are now owning 20,000, 40,000, 60,000 acres of land, which they are never taxed off, but the person who's carrying the load and the weight are most probably the poor people of this country. And unless we fix that software, unless we begin to carry ourselves with dignity, unless we begin to realize that this country is not bread that you eat and eat and eat and finish and wait for somebody to bring it, then my fear, Trevor, is that we may end up having a dysfunctional, indeed mediocre country that keeps on running for the next 50 years again, hoping that we'll go to the first generation, and yet in reality we'll just remain as a banana republic. So my experience is that governors must take responsibility of making sure that they govern their accounts as well. My experience is that the Treasury, the Controller Budget Office, and Okay, ino maseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka tingaki akumulikira obotumiki bwenibo asechi county asagandete kwanike ngani gobokoreri asechi county bwabeire obobekegima anena sensemeli obotumiki bwechibasa tingaki aberega akumulikira nga omuchando muneno aberego kwenekigwa nobukurumi obu nabo bonene bwabere bokwirane maiga obokoreri asechi county nabaigwe aberega kumulikira nga nonyachi county cyabere kigokina go cyase birengo binde anene ase obotumiki bw'ekinchira cyekerero badombara babagwikira ekerengo kirikeganire ne serikali temeti nkyorabe ko kwanerengane iyo joba nchino jenga engane echi county matobo kuntu abetokonyorobo nene bolinga obukurumi bwakabere serikali nene kundi tobe tokoleta ase ensemelia tokoleta chi county tukapata koranga ngendo devolving corruption yani tukaba tukoirusha obokurumi go bono bagasochi count iko igento kibona ta koru nkelinga serikali ne bona te go tumeke
bitago biribiaye eire ibyo korwani obukurumi na EACC nabo yekone kinga babeire bakorwani obukurumi batabwati bwanjiriria bonde bwense nabo igoto gusabanga serikali ci county mwabaire mokoranga buna abagabana bakomyekirwa iriyo rasekerogo abora rangambu yore lakini oja utaboke koroke ano munyokirwa kigima sigo ne bwenderete abo bakone kinga ngobwati uri chiko askire gento ko bagokora ngekero ore bisiga ali toteba ngabona iga nabo kuiba chibesa obetogwa tubona iga nyerekero kali siko gali bona liyo tabwati no ni chiwa kane fine anariyo kominyokirwa kigima iga ba raibonsipi be responsible be accountable to what you do. Keto gendete kumurikiralia gendete koene kigwa nigotorocenga ense ya Kenya nigegendete korosia obwa mate obia na bigo kubweterana ni chinse chinde anena samatko abwangoiga nigotobirto koraba kubweterana ensemeri ya Amerika okwana korwa asensemeri ya Georgia USA nigoruto Amerika bote babuna nigo ase egati University korwa sense ya Kenya nigo chirachikoba chikobweterana asensemeri ya ICT oboncherelia na boigo oburimi ase abetega kumerana na executive officers korwa asensemeri ye kampuni ya Vochino. We already have a positive record of progressive and highly impactful collaborative efforts between universities in Kenya and the US. One shining example is the transformative academic model providing access to healthcare, commonly known as AMPATH, which brings together Moi University, Moi Teaching and Referral Hospital, and the AMPATH Consortium of global universities led by Indiana University and the government of Kenya. This collaboration has made our healthcare landscape more responsive, effective, and inclusive. And as you heard, 24 million people in Kenya are beneficiaries of this collaboration because of improved healthcare outcomes. Before us, therefore, is an undeniable opportunity to enhance our partnership and to build on the achievements and promise of AMPATH and deliver transformative insights and solutions beyond healthcare. Other critical challenges, both local and global, include financial inclusion, agricultural productivity, water management, clean energy, and of course, climate action. In an increasingly technology-driven world, STEM is the bedrock of innovation and progress, and a workforce skilled in STEM is essential for economies which aspire to become progressive and also to become sustainable. Mwanchumurilia Ondizi TV oyono muraibwense Dr. William Ruto oyogendrate netaro yaye ase enselia ya Amerika asabete kautalera litkuligoro omochie olia Washington DC Freedom na mangeto betokorra agakwene kiwa kwa betokoro mu sacho ya mumo tambe ulikochia sumu pira olio basketball gakuba kwani kabisa bando bakwe bowlinga ke oyonera olito people never disappoint bana amalieta mo Kenya okoroka na oma dira cheikera obani bwa bakenya ase bukundu abwate Zakaya bando kuli mundo mutambe ngaruta iga America kwa bakole na Zakaya kabisa kegera one anyway kulendenga na mango muraibwense abira ukwanira igoro yokubwaterana gusire sector yabo chenu kubwaterana koreto gusire nawe gusira boro kigwa abagosoma ime yense yeito ya Kenya ase tote mwanchumure ndizi TV taro yo muraibwense Dr. William Ruto turuchenga nigendete koleta amatunda ale amangita manyenga naralia kwa berkora kurwaterana ni taro muraibwense ndetenga muraibwense ase tara yaye
ikiringa kya kenene no gutinya obokoreri gati yense ya Kenya na boyense meli ya America matekera chinse kiri kikubwaterana obwari mporororo na ende nabakonyaranga babiri bagukinya uchumi yechinse kibere ekira babarabe bakubwaterana asamangana yoboerania asamangana yobonchiria okinie sekta yobolemi negati yechi sekta chinde matekero otagete kogendera yanda kwaratalira abantu bari bagutanganire kwara barakwa notes kwara advice gatinga omarai wense nagendete kwimanya kyarabe kagukinya ense ya Kenya na boyo koyisikia gukia ase kerengo kende ere buya kigima ekero omarai wense Dr. William Ruto agendete ni taro yaye asenseria ya America na boigo nigo tukuboria abe gakwena kinga obeire gakuria chinchira au echiarabe gako konya ba Kenya konyora amabaga yemere mona boigo konyora amabaga alia yobo onchuriria bwabo kolinde nabange babiri bagoso imi yomoroberio bwensa kya emambia ya bono ndochinga enseme ya Facebook babiri bagoso gati abande ime ya WhatsApp na wego chinsemo au ntamanya kurwa sensemo yambara bebero ime yomoroberio bwensa kimambe bono kerongorigeria sensemeri ya Facebook Cleo Nyakeza gotebanga good morning team Ensakia watching the show live from Canada mbia mona sana Prince Dalton Eldon gotebanga Bwakire Ensakia tuned in from Kihanja City abakuria baito represented mbia mona sana Christopher Atandi gotebanga watching live from Borangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo hadi tamati be blessed Dennis Mugoya gotebanga Naivasha Karagita na my wife Yunia Kwamboka na my daughters Tata Mugoi Vikondo Kefa Vikondo JJ Naivasha Kirandi Dennis Orina Bernard Egwachi Aborabu Epusta Bob Makori Esimba Yeramani Moses Omwenga Bwakiriwia Mwensi MC Bachelor GK Kuru Ege Chugi Massive Nikondani MC Sairo pamoja from St. Joseph's Amasago Parish Mosori Wege Susu Dennis Gerandi watching live from Nakuru City Jared Oyunge Kurwa Nyankororo Ime Yomoroberio Francis Onguso Mokaya Kuria Be Bez Oyom Pastor Francis Onguso with my beloved Janet wife that's my wife Janet watching live na my sister Raila Kemunto natakia mashabiki wote ndani kama kawaida ndoche Boygo Rosa Moebi Mabunduni Kondani kama kawa Honorable Julius Omosomba from Amakara Settlement Scheme Nyamira County currently at Keroka Technical Training Institute akondani Yomoroberio Winsakia Kirondo chinga Dolphin Moraga tebanga good morning Job and Frida I thank God for this wonderful Thursday morning as usual let me wish my children parents friends all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a joyful day ahead of them watching you live from diaspora be blessed always for the good work you are doing biamono sana Dolphin Mora asoko wakilisha abantu bareba team diaspora boigo umunyakirogo ito director Kennedy Gisemba gotebanga Bwakire Ensakia we are watching this morning have a blessed day too ase ogotobwatia emambe yabona igam Christopher Tandi watching live from Morangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo hadi tamati be blessed watching habuni gatia berebere so ime yomoroberio bwensakia emambia ya bono tamanya nsema ya watigeri onde bose ngaitenga to abere to kora abakolera okay abuna mbali babere ko so ime yomoroberio bwensakia emambi ya bono kolende kera chikuraga ensa monenusu ntobe togosanga nabageni baito ime yomoroberio bwensakia emambia ya bono anemono kurua ase kigambiro kelia gia keroka kigambiro kelia gia keroka abageni barabe bagocha mbarabiaba mambia bono igao manchumuri elianto siseniri kegimago torabageni ase studio korase kigambiro kelikia keroka kerotrabe togosanga nomasubati Isabella Areba oyore court administrator na boigonto bwate Oro Peter oyore court assistant kerabarabe bagwikirana ase studio ensa eyamo nenusu ya bono mambia ntobetogokwanera amange turabe togosanga na barabu
asikolende buna botambe entunda ya kabire nigo toko batogoswa ensemelia erengete amagazeti buna botambe nigo nkubaira egazeti ya The Standard na inja sensema yana ni wango gwetira egazeti ya Daily Nation korendeti atosoe ase umutimo komokeigo tosiomie ase chiduka tumenya kwira na segekeke kerebosio elinde tabeto kumurikira amagazeti litukolia lero Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gochaso mwanchu mudigiribwe TV ya Ndizi TV. Mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete. Tuma ujumbe ngayeli takuza. Gochase namba 15601. Watia marago na gachora Ndizi TV. Koba egita sini kia ugie TV kio mwaka. Asama miranyo akuza Awards 2024. SMS ye telikona chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime ngonga nkaiguwa chakire tobonjo eli oboiga ndi guwachagete bitanga kusumuralia kwa nyandaransa kwa sababu ya hotel oboiga na katwade chitinga cha kawaida chitinga chiko kuchia mafuta nchiro chistima chiri 3 phase so ngachanganyora abantu abange babikire biashara ibi kwa ramba roche nkoro sibya renge bese so ngaki atu angarengere ringano because chi bese chi astoke singa abantu abange babikire chitinga so ngaki sabu ngaranga nise what value se dagere siminya se bituma tadi sindo sibo sque packet na bonda roche sake because inesti pura nyole na teke ikagera ngarengere ringa to sibo iba to sibo packet okay tuire nmaiga kigekero gwachagetie obonjiri bwe chitinga mate chitinga chiroro chikarto gaserera mafuta tugacha tugachake chistima ayenka iwa chakirete na chakirete ya mafuta chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibi kabisa kageteboli chisibi go sibia eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngamabere ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitigale tata atali angana ngo sibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe chiane ko chikabwata magecha mange sana boru nataka ngandi yesa bunye yo bosie
nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora kabire yiga basi nchisibye Misati tichibu ati tichikora tara mabere Misati Ngaki ya squeeze na jombo sibelio sabuni ngaki kali Kwanya kwa Enokem nkeke Misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekuruku eduke yeye goruku Enokem Agrofet egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita na hende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura ne na bugateire iga igwa na kiekale enter tebwe kainde bono chiana chiri ga iga ne peti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanya ni garo chigoro mugaka Misati amariogo ye chingoko no ndagera wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda nakinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se boka yawo tiango nyoliga neligo liliabo taliligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko umugaka Misati na maene abusi wataba no Enokem Agrofet tinkolie balieteli ayenda iga Enokem Agrofet Agrofet diabo diasoire Misati kangenda njikolie bona konko ende ndora mungi na malisera buli oli mugondo ende matejo ngamangana nale mangana abere buyabo egera njikugura mario gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira etuka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire urusagi rwa borondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet one harvest at a time. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igo bagokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani imeyo mubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata amazika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroisha nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate ibitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imeyo mubogani uyo niko babwate e wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate omuyigonde bwensi omusangerekano osulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwerorera ya onsi ayewiko munyene twakire simi usegutarira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited
nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igo gobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inye isano, inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR, GA Insurance, Area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians, Good Clinic, Kisii Town.
Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngukwali nibene ase entunda yende ime yomoroberio bwensa kia ase tokoba tokumulekira ajaire obolito chinsemo chiria cha magazeti egazeti bunabotambi nkuba cha ni gazeti ya The Standard astorochenga nigo engana aire obolito kegima nigoro yokumerana kumo rai bwense Dr. William Ruto nomo ngina abose onomura bwense elia ya Amerika asiri tangani abete gakumirana numongina omutangani bwense Amerika Jill Biden ana kugenda kumirana boigo ara asara bega kumirana nomo rai bwense ya Amerika Joe Biden alichuko liarero ni gomurai bwense Dr. William Ruto agendrete netaro ya bene yewikia yemo ase ense area ya Amerika asagenda kumulikira ebintu na boyo konekinga obeire gako enekinga obeire gako enekinga obeire gako ligia chinchira arabe gago sira ense yaito ya Kenya astroche boigo nigo engana erobolito nigo echiro elie mwamo bose black market ya beire korokananga gokina kegima ekero ebango agenda tekona chwa asebincho bona ba Kenya abange nigo babeire bakorokana bago tumika chinchira chirecha magendo usinje chitari chindonge ase ogostoya ebinto na gotamagwaka na ebango eyenkobwatekana no kina kwebango ase ense yaito ya Kenya chingaki boigo egati yabantu aberokerana ase kegambero ase okoligo tinenia e finance bill eyo ngana yabete korawa nomo senator we county area ya Busia Okeya Omtata ojobeta kirana ase kegambero koligia gotenenia ensemo area ose area koliotenenia omoswara oyo bo gazeti ya The Standard nige molekerete igoro ya bali kumwegerera hasla bono bachakire komu hasla bosoyore Ruto babeire bago chaka komo mochiaga shagwa chinga kiagendra tene chinkwana chiaye chiria chokwegerera ensemeria yense icho Kenya enseme yorongora mutata bangatiga abantu babe bakwewa chibesa ose enibo ya serikali ko bwate kana no mubaro bw'abantu nabo igo chikura bakoba bago akaboigo gazeti ya The Standard gemolekere chenga niga bana bange wekera bono bataraba wekera na ase esukuru no nyanga babete no nyanga chikuru chabete chiko igorwa asengencho ye toy
boigo ni gazeti kumulekera imeroberia serikali koligia kwena na egati yebyombe be serikali se parastatals gochia ase abantu nyene bose privatization egati ya mange amolekeire ime ye gazeti ya The Standard. Okay, umwanchi muri ati ankwaliganigo ika ase gazeti ya Daily Nation page nentangani chinga kitoro cyo muri kibuye gazeti yo amurikirite igoro ye gurubo yo gwakana evango chinga kiensemelio kwa merilia serikali ya veire ye kwa merilia sensemeli ye finance bill kero omoseneta we county ya Busia Okia Umtata aberika wikira na busibi kigambere kenene ase okwa merilia wetigwa we finance bill kero aberika ko nekyangani go batraba bakurigiriria amaganyo y'aba Kenya gondo chikwigura page ya 5 na 2 tobe to kumulikira engane yo asobwime oiga ase page yo nige mulikirete etaro yo muraibense asensemeri ya America ase mulikirete asentunda ya kabira betaka gukira na sensemeri ya Washington chinga kibalenge no murugio ye Rachel Ruto asibabete ba kwaligwa nigwa bene no morugio mutano se first lady Jill Biden oyobeteka ko barigania asensemeri ya Washington DC nigo asentunde yiga balengete gukwanira ebinto anene ase okogacha eni basense ya Kenya gukinyo bonchelia ase barabe bagotara sensemeyo asamatukabere alebosio ndashiko igora asoboime tobeto kuligiriria engane yoboigo ase page yentangani nigo emulikirite ngakibona sensemeli yebunge nene yaberige ko gesakebene nabayigo kwamirilia okorusigwa kumurubiri bwo kwena na endagera yabusa ase chiskuru che serikali kire babiri bakwenike nganigo era chikoirera abarki wabange abotiga eskuru ekyageranga nigo guchakira umutinyi o 5 na 2 orabe konyeranga bokoreria siki skuru abo abeire bogotene nabo iga sensemeyo nigo emulikeritenga kitchen investor chinyinge chabere chiko aleta omoeso magega yogo chana boigo kogacha eniwe yabo anene ase ensemelia chibese chabere chiko kyana na nigo barachiko babagusira obwagachi bw'ikipara sensemeli yestima na bwega sensemeli ya machi chikumulikira sobo imento betokuligiria engane yo bwega sikyombekeliye ko mulikira gosege koruania mangana yobo kurumi nigo bona kyabere kegotenenia ensemeli gosiniga kyabere kegotenenia chivesa korwa ase account ile ya Dr. Evanson Kamuri akobwatikana no butumikyo bobe bwobisiyaye ase abeire gusia muberere atwalire chinga kichingongo ase okoeresiranga yabetega korusia enibe yo yaye kumulikere page ya 5 na 3 to mulike asoboime oiga se page yentangani nige mulikerete ngikyagalire omokonyi bo muraibense Rigathi Gachagua aberega kwimukya egetambukiro nabo igokoligia oyo kabero muraibense Uhuru Kenyatta ase okoeneke buna nkoletare amo abantu korwa ase orogongorolia rwa Mount Kenya page ya 4 ya 5 imulikereta sobweme oiga se page yentanga nige mulikerete okungusana nako gendete kone kigwa ase Nsemeri ya University of Nairobi ase ntundende Vice Chancellor Stephen Kiama aberega kobeterligwa kwenda umutimoko anene ase Nsemeri ya Professor Ayub Njoroge aberega kwebuligwa bene kuirali bagali yaye achinga Kiama arabaso umutimoko Oscar Busimo nchumuliye wika ase page ya kabere anigo emulikerete ngakibono omugachia omuya ase kaniseri ya PCEA David Nderitu Ndumo nakibona arachikobaga kogenderera no bokoreri bwaye aya magega yo guteninirwa ase egeka chinga kibare kwamerelia ngoro yo gochorwa kwaye asibona iga ekagira mutwabusyo ni garachikobaga kwirenera obokoreri bwaye nabo igo aya magega yekigambero konacha ase abeteka gwikira nabo swiki gambero nabo igo mona chiki na ase na thongeri abulet kuligoro ase babete bagwikirana na Reverend Patrick Thegu Muhai nabo igo eyore o moderator
asirinde babete bakoenekeria ekegambero buna nigo babete bakomochora ase okuba omugachi bwekanisa iyo oiga ase page yo ya kabere nigo emurikirite okong'usanana ase University ya Nairobi ase bono iga omo Vice Chancellor Stephen Kiama abereka kobetererigwa naende koenda ase omutimo gokorengana na sensemo yaye nigo abereka koeneke ng'a atagochikobetererigwa kogenda ase omutimoko goika okong'usana noko kwabere gokonyora richibo kero babere bakoenekia ng'a nigo babere bagochora Professor Ayub Njoroge abagakoira libagali yaye chinga kichiga arabe ase omutimoko Oscar bosio goika ase page ya gatatu hanigo emurikirite ase abalimi bekemerikirigiemera na kibono bagendete kwemurungania kubwatikana ng'a nigo ebango yabo yaberige koba enene akero koreng'ania nechi product anena sensemeri yechi spare parts chechigari amarua nabaigo tobacco nabaigo sensemeri yesimiti nigo ekegambiro kyabere ikwanga guteninia okobekwa gwechi levi chinya asensemeri yabonchireria abamira kitokoriere boiga page ya gatatu nigo emurikirete omubunge Ogathundo South Gabriel Kagombe nigo bono aberiga kwenyora akong'u chingaki amateyemo yaberike gweso kebene nabo igo koenekia gotatuguta omwana obo aya magega yokoraswa gokoraswa ritukoria rengeria ijuma ewiki yaita ase omusangirikano orenge ase David Nduati oyore emyaka 25 nemo abete kagusiria obugima bwaye chinga kyabete kako rasokorengana ne amateyo nigo babere bakogania ng'a oboyene gotoka asengane yo chinga kibabere bakorera ng'a nigo bamaite oyo bete gakumurasa na nigo baganitie gosenga mbali gochikoimokia egetambukiro gyokomoenia ogoika ekegambere goseri chiko lyabere likoimokigwa Oscar bosio goika ase page ne ya kane nige murikirite amang'ana aringete siasa anene kurwa ase orugongo rwa Mount Kenya ase ntundende omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua aberega kwenekia gosika gwesoke bene nabo igo kogania oyo kabeire omurai bwense Uhuru Kenyatta wesoke bene nabo igo koreta abantu borugongo rwa Mount Kenya amo aya magega y'abantu bari bagosira omubunge Ndindi Nyoro babere bagwesoke bene nabo igo komomochia kubwatikana n'echingwana cyaye anene ase okubagana enibo gochesa abantu bali abange igo monchi muri gotaka kwemanya ng'a ningi kererete Gachagua koriya oyo kabero murai bwense Uhuru Kenyatta sentundende nyarire gazeti yago ya Daily Nation page ne ya kane ase page ne ya gatano nige murikirete ekyombekeri ya Commission Revenue Allocation CRA nakarukenga kibabere bagwesoke bene nabo igo kogenda mamincha nenkwana yayo mokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua oyo bete gakwanike ng'a nigo abantu bebenete kuganirwa enengo akubwatikana no mubaro bw'abantu abantu barabangi nigo bwenete kwegwa chibesa chinyinge nawe gasa abantu barabake nigo bwenete kwegwa chibesa chinge aseng'aniria ya one man one vote one shilling campaign Kerba beriba kweneke ng'anigo abakenya ababwenete kubagirwa chibesa bune bwenete natali koligiriria umubaro bw'abantu Katogosika bosio goika ase page ne ya gatano nalimo nige murikirete igore amang'ana aringete oburemi ekero omwaziri w'oburemi Mithika Linturi abeteka gwikira nabo si we Senate asabiriga kweneke ng'a chibillion isano nemo nigo chabere chikubwatu kwa neserikali chibilioni 3 nigo chabere chikubwatu kwa neserikali soko eneke bwankwenda nabale obwoyo bwa top dressing gochia ase abalimi amaga yoko eneke ng'anigo obwoyo bubwabere bogokianiwa ase bogokiania ase abalimi babere bakwimurungani ng'a tebaraba bakonyora obwoyo nabo igase wizara y'oburemi yabeteke kwimurungani ng'a serikali terabage kubwatu kachibesa
chokwenekia nga obuyo bwabeire bugwikirana koska bose gwikase page ne ya gatano na kabere nige murikerete nga kibono Maseneta wa county ya Busia Okiya Omtata na kibona beteka gwesokia kugenda gwika ase ekigambiro anene ase ogotenenia ebunge ase amangana alengete ebango anene ase finance bill yo mwaka w'ekiri 2024 na boigo omwaka w'ekiri 2025 ase budget yo kero mulikirite nga Okiya Omtata na boigo Eliud Karanja ngati abali babere bakwamereria finance bill yo kera yabeteke gwikigwa ase ntunde tangani ase Nsemeri National Assembly chitariki 13 cy'umutinyo gatano omwaka oyiga ekero bamulikirite nganigo abakenya bange abarachikogendera gucandika ekero finance bill yo erabeke gwetigwa boigo ase page ya gatano na kabere nige mulikirite ngakipona babunge babere bagwesokia nabaigo kwe murunganiria kubwatikana ne wizara y'oburemi eyaberege kwenekya nga nechiko bage kurusia billion yemo yo yarengete ko kumulikira amangana y'obwoyo ase ogochugwakana abalimi bekemeli keligimisi asibabere bakomochia asibabere bakongosa se Nsemeri wizara yabetege kwenekya nga chibesa nchirororo ababunge babweneta gwetia echichirabe chigosira wakana abalimi bekemeli kelikemesi na anene kwenekya nga ngokora bali maintenance ase chikampuni chiri chemesi nabayigo ngani go barachikoba bagotumika chibese cy'obwoyo ase ogokora obukoreri Manchi mulia gwikiraga bo ase page ya gatano na kabere nongo ikira omwelyo bokumulikira amagazeti elitukolia rero nabokonyere gazeti yago ya Daily Nation omulike ase obwagale Tendeyamo asemo wika ase gazeti ya The Standard orenga naralia ya airobolito gazeti ya The Standard page ya kabere engana airobolito nigoro yokuigurwa wechiskuru ase wikira bono chiskuru chitaraba chikuigurwa agati yechinsemo bunensemo yorogongo rwakos orogongo uliara western boigo ensemo ya Nyanza bunuroche ase gazeti yao nigo abana bose abantu bari babeta konyara gwakwa nomo basokano bose toigo nigo barochinga abange babo nigo barase skuru ya Osodo Primary ime ye county ya Homa Bay banda konyora bamenyo ubwege kago ikera bono niga borokigwa abange bo igo bataraba ikera na ase esukuru ase ikera bono chiskuru chiribubere emyeyemo emerongo etano na isano chitaraba chikoigorua asengencho nigo chiabete chigwa kwa ne toigo enene egachi chiskuru go ikabono nigo amacha ichira chiskuru echo engana bede nga skuru echo nchiraba chikugura me county ya Busia chiskuru kianda njiraba chikoigura chinsemo chinyinge wikera bono bose egachi chinsemo ne chiraba chikoigurwa maiga ye toigo gwa ka chinsemo echo page ya gatatu gazeti ya The Standard Musacha yo moniga beta wikirana bosio wekigambiro asabire koganyanga nebwenderete ekigambiro gwanchira na bosoko bwatania amachiko alia alengete ogwatana na enyomo na boigo ensemo elia yokobaganwa kwe nibo matebi nebi nigo cyabyaligeligwa ase chinsemo ibere ingana watebanga erabege koirera abantu konyora chinga kichingongo nabo igo gutumika chibesi nyinge ase gwatana na enyomo nabo ikobaga enibo asabana bera ko gakogania nagosaba ebini bibere ko bagwa kabere epeji yakane gazeti ya The Standard echire mwamu bose echiro elia yebinto byekerengo kelia abstrate benga black market echire elia magendo yabere yarokananga ni yarokanirenga ni yerabe okina kerabona bonchire barabe bagotama ugwakana ebange inkubwatekana
mibango nyinge iyo umurai bwense Dr. William Ruto abeire gakorokananga gako yesaba gwetera ase mswadore ase bunge audio finance bill bunoroche ase gazete The Standard abuna abonchelia ebechiro ya daraja 2 abandate kugora chinyanya kurwa ase ensemo elia ya bonchele brekoni ya chinyanya echo igo inigati yali abrekorokananga onyo musodo gochugweta bono nigo abancha bange barabe bagutumika chinchera chindelinde kugora ebintu na gutama amangana alia arengete uwakana ebango epeji ya gatano egazeti ya The Standard nigo abantu berabekerana bosio bwe kigambero linde otenenia omoswada olia bwechibesa bose finance bill 2024 bakora wa na omosenator bwe county ya Busia Okia Umtata nomo egerelia abwo ene bomanyabantu eri Karanja Matindi nigo babete bakobeke kinabo siyoboke gambero aze ne bali nekirenga yote ni omuswada bwe budget ikati nyamangana abakomochia omuswada yote banga nigo muswada oyo akorokananga obwate amamocho anamono asemero beli abatege kubwatigwa ase ogoikia muswada obusi bwebunge edia enene ase baligeti bono talentu nintangani okyo mutato bega utinania ebina ebinge nabo igo emiswada eminge tengo turabatokoranga eraundi enabe gakwene kinga obere gakoyetinania epeji ya gatano nemo nige kwanera igoro yomoroberi olia bwe serikali boko ojigo wonchura chikampuni chie serikali bose byombe be serikali chimia ibere gochikobanga ne chiabanto nyene egati ye chikampuni chireti gochigo korwe chiabanto nyene ne lia ya KICC Kenya Literature Bureau Kenya Pipeline Kenya Oil Company Mwea Rice Mill, Western Rice Mills, the New Corporation Creamery, Machining Complex, egati yechinde chirabe chiko korwe chiabanto nyene peji, tuskibusu kaje peji ya gatano na gatato nigo. Mara wense abeta komera na nomo rai wense elia ya Amerika bosali getu chukumira na nomora ibwensi Amerika Joe Biden asirit kulegoro abete gakomira na Jill Biden umongina umutangani wense eyo ansense ase abete gako nyora ogosiro bose gakolierwa eirabuna ekampuni ya Coca-Cola nechi bono kobeka enibo yabo gyekerengo gichi bilioni emerongo ebere na isato ase ogosira SNC itu ya Kenya tuskebosu ikase page elia ya ikomi nigo abarai babete bakorokananga bakumwakire koko omokonyi bomorai bwense Dr. Ekera Lengi omokonyi omorai bwense Dr. William Ruto nigo bono babere bakorokananga na bono bataki kumuruwania Gashagwa ase amatuko abwango iga twende makepese ikomi na kane ni ukwanera igoro yaba abaibi bose bago bitatu babete bagwa kwa amasasi maiga yoko minyokigwa naba nyanyimbo ase county ya Nairobi nigo babete bakorokananga babwate chisimi chi laptop ikati bintu binde byo boibi ase babete bakoraswa na kobekwa biara tuskobosyo page ya 15 nigo egotebanga omo waziri bosomo likobotambe ase wizara elia yobolemi yani yentindemero Koril nigo abeire akorokananga nabarabe gakobekwa biara yemaega igoro yokwana na wechibesa chimilioni ibere nuguta ibere gochia ase igoro yengana kona wechibesa chimilioni ibere nuguta ibere gochia ase skuru mwanchungure na TV abono tuchuikira omweli bokumulekera ensemo ya magazeti ya The Standard askulende buna botambe toko seminga anye koligeti kwemanyia amange naboko bagokwegolera egazeti yao elia wanchete obe gogwe
bwesemia ase obweme konde Frida nkomanyiunga nigabagani baito babere bawikirana ime studio ya Ndizi TV astora beto sanga na barabu amange anemono alia alengete ensemo elia yekegambero egiakoti ahamogenetiga abe oror Peter korwa ase ekigambero kelia giakeroka naboigo Isabella Areba oyure omukot administrator ase ekigambero kelitraba okwanira asobwime igoro yechinchera chinyinge echirabe konyora obokoleri kurwa ase ekigambero mancho mulyango manyigwanga ase bali ase chinse kiri kya Michael nabo mugotumika tap aso gutuma enibo inogo cyasa abantu barasense ya Kenya gutumika app ya tap so asense ni ya Google wose Play Store obeko download app elia otumeke a promo code ya Ndizi TV elindo beko kwenyolera obuya kigima onye gutuma $50 nigo montori yakwenda kwenyolera $20 kumanchi muri eto to sasense mili ya kabere studio tumenya mange tumenya kwirana n'abageni beli tukulia lero. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia Tap Send ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia Tap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download Tap Send kutoka Google Play au App Store. Tap Send. Send more, spend less. Ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buliao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoke miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsa mucha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetra namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gule bintu bikutumeka sige kige tambe asiri gulidense agerera. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana.